Hana musoh teungku lam donya nyoe sabe taulang. Musoh lôn kon ureuëng droeneuh. Musoh droeneuh kon lôn. Hana musoh tanyoe dalam dunia nyoe. Sesama Islam, sesama orang beriman, kita tidak punya permusuhan. Meunyoe geutanyoe tapeugah nyan musoh ma tanyoe, nyan musoh lôn. Hana cocok. Nyan ureuëng kaleueng-kaleueng lôn. Hai teungku, na iman geutanyoe. Na istighfar. Orang yang menganggap orang Islam, orang yang menganggap orang beriman itu musuh, nauzubillah. Meunyoe tapeukafé, taanggap nyang na musoh tanyoe kafé. Meunyoe tapeugah ureuëng Islam nyan musoh tanyoe, berarti tanyoe ka tapeukafé gob. Dengan bahasa yang tidak langsung. Ulama meuninggai, geutanyoe pih meuninggai. Ureuëng kaya meuninggai, lé pejabat-pejabat negara juga meuninggai. Hana nyang abadi teungku dalam dunia nyoe. Satu persatu akan membelakangi dunia. Karena kita terus berjalan dan kita akan pulang. Mandum woe, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Semuanya datang dari Allah dan akan kembali kepada Allah. Kapan waktunya? Hanya Allah yang tahu. Yang perlu kita persiapkan, di saat kita pulang, kita membawa apa? Na takeubah tirkah dalam dunia nyoe. Tirkah le macam. Na tirkah berupa aneuk, artinya peninggalan ahli waris. Ahli waris daripada manyét, sabe-sabe mandum manyét na tirkah, mandum manyét na nyang geukeubah, mandum manyét na geukeubah masalah, na nyang geukeubah harta, na nyang geukeubah aneuk, na nyang geukeubah keluarga. Maka itu adalah modal yang sudah kita cipta di ateueh kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tolong perhatikan, tolong lihat dengan jelas, nampak beudeuh ngon mata, beutrok bak até, peue teuma nyang sedang geutanyoe persiapkan untuk hari pulang kita. Tanyoe mandum na modal. Nyang bèk na peugah tanyoe ureuëng bangai, tanyoe kon ureuëng malem, tanyoe kon ureuëng kaya, tanyoe pulan, tanyoe pulet. Nyan alasan nyang dipeukong lé Iblih, nyang disesuaikan oleh nafsu amarah nyang na bak geutanyoe manusia. Semua manusia punya potensi. Kenapa kita tidak mau mengambil bahagian untuk ikut bahagian mencari kebaikan dalam dunia nyoe? Semua manusia punya potensi. Kenapa kita takut mengikuti kompetisi? Tanyoe ureuëng gasien. Tugaih geutanyoe teungku tameudoa, taibadat, bèk tapeubuet maksiat. Uroe nyoe donya nyoe lagèe nyoe, ngon na ulama meunoe keujadian, meunyo hana ulama teuh hana teunoh peugah. Syeuruga neuraka sipreh geutanyoe. Maté sidroe-droe, siat-at geutanyoe taintat ureuëng u lampôh jeurat. Tapi na meutamah keusadaran bak ureuëng nyang intat? Hana cit. Kenapa? Mungkin, na'udzubillah min dzalik, Allah sudah menciptakan itu kejadian sebagai permainan nyang deuh bak mata manusia. Karena geutanyoe beutôi-beutôi taanggap, "Innal hayatad dunya la'ibun wa lahwa." Sesungguhnya kehidupan dunia hanya permainan dan tontonan semata-mata. Sehingga hanjeuet keu pelajaran. Padahai maté nyoe pelajaran. Innal mauta mawa'id. Sesungguhnya kematian nyan pelajaran. Man pakon hanjeuet keu pelajaran? Karena kita anggap sebagai permainan. Bagi ureuëng nyang geuanggap kematian pelajaran, gét jua kai geuh. Bagi ureuëng nyang geuanggap nyan adalah fitrah kehidupan, maka biasa-biasa mantong. Kan na masalah cit. Na masalah di pribadi-pribadi keudeh. Maka oleh karenanya, pat nyang seunang droeneuh untuk neujak beuet, nyang penting neujak beuet. Neujak mita ileumèe. Tugaih ureuëng yue si geuyue teungku, bèk beungèh-beungèh teuh. Kon geujak uroh udeb geutanyoe nyan, gét teuh geuuroh udeb droe geuh. Mam nyang geuuroh udeb droe geuh, keupeue meurusan ngon lôn, keupeue geujak beuet lôn, keupeue pulan, keupeue pulen. Hai teungku, udeb lam donya nyoe memang meuuroh-uroh. Bèk reuncana tanyoe taneuk jak boh ayat Quran, "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar." Itu tugas. Bèk tajak peubeungèh droe watèe teugi seumayang geutanyoe. Sebenarnya berbahagialah di saat na ureuëng geutegur geutanyoe geuyue peubuet kebaikan. Jangan anggap dia itu teroris dalam kehidupan geutanyoe. Watée na ureuëng geupakat geutanyoe untuk meninggalkan kejahatan, jangan anggap mereka itu saingan dalam kehidupan geutanyoe. Peue cit? Sebenarnya dia adalah manusia. Sebenarnya dia adalah malaikat yang menyerupai manusia yang geukirém lé Allah Taala untuk geuyue peuingat geutanyoe. Intinya, apapun yang mengajak kita untuk kebaikan, dia itu siapa, terserah, nyan hak Allah Taala. Tetapi siapa saja yang hadir dalam udeb tanyoe, yang geupeureumpok lé Allah Taala ngon geutanyoe untuk geuajak geutanyoe bak buet nyang gét, maka ketahuilah, yakinilah, dia adalah jelmaan malaikat rahmat yang sedang menghampiri udeb geutanyoe untuk hidup lebih baik. Hana musoh teungku lam donya nyoe sabe taulang. Musoh lôn kon ureuëng droeneuh. Musoh droeneuh kon lôn. Hana musoh tanyoe dalam dunia nyoe. Sesama Islam, sesama orang beriman, kita tidak punya permusuhan. Meunyoe geutanyoe tapeugah nyan musoh ma tanyoe, nyan musoh lôn. Hana cocok. Nyan ureuëng kaleueng-kaleueng lôn. Hai teungku, na iman geutanyoe. Na istighfar. Orang yang menganggap orang Islam, orang yang menganggap orang beriman itu musuh, nauzubillah. Meunyoe tapeukafé, taanggap nyang na musoh tanyoe kafé. Meunyoe tapeugah ureuëng Islam nyan musoh tanyoe, berarti tanyoe ka tapeukafé gob. Dengan bahasa yang tidak langsung. Gadôh iman teungku bagi. Ka hana tathèe, nyan karena sumbernya kejahatan, kebodohan. Al-jahlu ra'sul khabisah, dasar kejahatan dimulai oleh kebodohan. Maka dalam hal nyan, lôn hana lôn teupeue peugah, lôn lakée meu'ah jareueng-jareueng lôn dong di ateueh mimbar nyoe. Lôn mengharap kemakluman daripada ureuëng droen mandum, ureuëng syik-ureuëng syik lôn, kepada ahli-ahli Jumat. Kon hana lôn tem lagée janji, tetapi keadaan yang memaksakan diri ulôn tuan sering hana i teumpat. Ho neujak Abiya hana payah tajaweueb. Ureuëng droen juga neuteuho ho lôn jak. Na ci bileueng padum droe awak nyoe ka inoe dayah. Na ci kalon padum beuban nyang na di ateueh pundak ulôn tuan uroe nyoe. Bak soe lôn meungadu, hana lôn teumpat meungadu. Keucuali ho-ho nyang ikheun lé peurasaan jak, kadang disinan na harapan, lôn beudôh lôn jak. Meunyoe lôn duek inoe bak thot, Rohul Mudi bubar. Momen.